Ali Osman. Ali Osman dedem benim burada Doğu cephesinde bu Sarıkamış oralarda çarpıştım. Hacı Niyaz dedem babası. Bu Ali Osman dedem orada tabi yaralandı, gazi oldu. Nerede dedin, hangi cephede? Doğu cephesinde, Kurtuluş Savaşı'nda ve Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephelerinde. Bunu Erzurum'dan Kanun'un at arabasının sırtında getirdiler Akçabat'a köyü. Tabi orada yarası kurtlandı. Tabi temizlediler yarasını, kurtardı, ölmedi. Bunu gazilik maaşı devlet dedi 1923'ten sonra bağlayalım bunu. Kabul etmedi. Gazilik maaşı, ben dedi vatanım için savaştım, çarpıştım. Kabul etmiyorum. Ali Osman dedim. Ali Osman dedim. Gazilik maaşı almadı. Bu adamın 2 karısı vardı. İşte bu adam erkeğin en saf haliydi. Şimdi onun üzerine senle ben erkek miyiz paşa? Biz tavşanız, tavşan oğlum. Biz mirketiz. Komünistler ele geçirecekler. Buradan Çarlık Rus askeri geri çekildi. Dolayısıyla biz bu cephede rahatladık. Ama daha savaştılar tabii biraz. Biraz savaştılar. Daha sonra geri çekildiler. Daha sonra yani komünistler şeye mi yardım? Oğlum bir dursana. Daha sonra komünistler zaten Rusya karışık. Bir de Türklerden bir taarruz gelmesin diye Kurtuluş Savaşı'nda Türklere silah yardımı yaptılar. Cem Karaca o şarkıyı söyler. 3 kardeş emaneti aldılar bir dereden diye başlar o türkü. Hotchkiss marka. Tüfekler Hotchkiss marka. Yani Rus marka. Rus tüfekleriyle biz Kurtuluş Savaşı'nı verdik bu bölgede. Makinalı tüfek yani. Hotchkiss marka makinalı tüfek aldılar. Baksana Gündoğdu. Suya Yok. Alakası yok artık. Aldılar bir dereden. O yüzden Karadeniz lafı geçiyor değil mi? Yürekler siyah siyah. Emanet makinalı tüfekler Hotchkiss marka. Karadeniz denizdir, kah uslu kah delidir, delidir karayeldir, karayel oy karayel, karayel oy karayel, karayel oy karayel, karayel. Bizim uçurumlara geldik. Dağlar bizim paşa. Burada bir şehitlik daha var ama. Kilitlemişler orayı. Açılmıyor. Üstten geçeriz. Bakalım neymiş. Gel üstten çıkabiliriz herhalde. Buradan kapı kapalı. Şurası yakın. Olmadı. İkinci de çıkacağız. Şimdi oldu. Heh. Araba izi var ya, oradan yukarı vuracağım. Bekle la, ben de gelseydim bari. Şuraya bakayım bir dur. Seyrantepe Şehitliği. Burada işgalci Rus ordusuna karşı bölgeyi ele geçirmek için 25-26 Haziran 1916'da süvari alayımızın düzenlediği taarruzda şehit düşen askerlerimiz metfundur. Taarruzda şehit düşen askerler buradaymış. Seyrantepe Şehitliği.
Paşa, Ruslara karşı taarruzda şehit düşenlermiş. Ruslara karşı taarruzda şehit düşenler. Hı hı. Onlar Birinci Dünya Savaşı yazıyor. O da gerçi Birinci Dünya Savaşı. O zaman o Sarıkamış Harekatı değil mi o da? Komünizm orada ilan edildi. Bu Rus askeri çekildi daha. Demek ki komünizm ilan edilene kadar Birinci Dünya Savaşı'nda şey yaptılar. Şu an çekiyor musun? Önümüzü çek. Nereden çıkacağımızı görsün sevgili dostlarımız. Orada altı vurmaz mı paşa bunu? Yavaş, yavaş gir o zaman. Şurada biraz vurur. Ha, birazcık sürttü. Şu tarafa doğru bir gitseydik, şu tarafta bir şey vardı lan orada. Şuradan geç, şurada kimse var. Sağa doğru. Şuraya dikkat et. Şurada bir çiçek daha var. Şu taraftaki manzaraya bak. Şuradan sağdaki ileride. Bak şu tarafta. Devam et. Düzlük mü lan burası? 10 numara düzlük. Tam burası zirve işte lan. Demek ki burayı ele geçiren taarruzu buradan yapmışlar paşa. Demek ki bu zirve çok önemli bir zirve. Her tarafı görüyor. O yüzden buraya asker konuşlanmış demek ki. Tam burada dur da etrafa bakalım. O yüzden Seyran Tepe demişler buraya. Her yeri görebiliyorsun. Fransa'daydı o da. Fransa'daydı bir ara. Kumarbazdır o zaten. Tabii Kumarcıdır, kumarbazdır o herif ya. içkici. Kumarbazdır o ya. İçkici, kumarcıdır ya. Bunlar hep gariban çocuklardır kesin. Herhalde gariban. Fakir fukaranın çocuğu işte. Buralarda öldüler gittiler. Mezarları buralarda. Necip Fazıl'da ondan sonra vatan şiiri yazdı. Evet, bunlar hep Birinci Dünya Savaşı. Hep işte bu yol güzergahında hepsi böyle şehit olmuş. O Sarıkamış'ta işte. Kaç bin asker öldüydü? 30 bin var herhalde. Vay anasını. 90 bin askerin 30 bini falandı galiba. Burası da çok soğuk olur paşa ha. Yani değil sana. Şu mevsimde Boğaz, böyle. Boğaz zaten. Boğaz burası. Donmuş kalmış orada zavallı. Çok var bu güzergahta var ya. 200'lüğe kadar hep dağda taşta bir sürü mezar var.